Героическӧй 1943-ӧд во. Татшӧм уджтас нимӧдісны ветеранъяслӧн Сыктывкарса сӧвет да том йӧзлӧн Коми Республикаса библиотека. Кольӧм во миян страна пасйис тышъясын 43-ӧд вося вермӧмъяс. Ленинградса кытш орӧдӧм, Сталинград да Курскын тышъяс, Кавказ да Днепрысь фашистъясӧс вӧтлӧм. Инициатором этого проекта была Ышӧдіс тайӧ уджас чужан му радейтны велӧдан комиссия да ветеранъяслӧн котыръяс. Сёрни кыптыліс 2022-ӧд во помын на, кор сёрнитім нималана кадпасъяс йылысь. А татшӧмыс уна, уна лоӧмторлы тырис 80 во. Со и шуим котыртны тайӧ уджтассӧ. Ребята, собственно, сами. Челядь асьныс котыртісны ставсӧ, гижисны проектъяс, дасьтісны презентацияяс. Зэв енбиа удж. Налӧн проектъяс и лоӧны подулӧн «Героическӧй 1943-ӧд во» уджтаслы. Уджтаснас позьӧ тӧдмасьны том йӧзлӧн небӧгаын сайтын. Став уджыс чукӧртӧма сэтчӧ. Нӧшта эм юӧр на йылысь, коді отсасис фронтлы, йӧзлӧн подвигъяс йылысь.